Appíng régam légapé sin ngo kumbitak. So like panam mitpanyok. Sék like yeji édé mane so mondir sok kumbinam ashirbadém paye. Hello Mising régam, ako lékoda kumríksudungku Mising ko PJ Vlog sok anu video sopé. Silo ngolu okolop gíyén émyémílo 100 bosor ko mane purona né mane mondir ko silo kangkapé gípé émna lendung. Édé mondir dé 20,000 tangko murti édung émdak. So édé mondir dé mane gaikkurin mondir sin mane okka agoddok mane puronan mondir sin, odokké logote mane buluk Tamil Nadu jaga sok mane history kitab lo sin dung émda édé mondir dé. So édém ngolu kangkapé gípé émna lenna dung. So bojék deri mapé video sém lomtanna start líkpolai. Finally régam, odokké ngo 100 bosor ko purona né mondir dopé gípítakbong. Sé gate dé katoka. Sé gate sokké ngolu arang olopé gíl biyé. Arang olo video ngém aiyopé mane rumomang mane agomém lumomang émdak. So émdak gomsin ngo éddík pageji régamém léngkanpé émna sestang kuyé. Appíngé video sém last dopé skip mapé kal dubilangka. Arang olo kapidakji kabimaji video sém nolu appíng last dopé kal dumílo émpé kinyé. Logote odokké inse rui sé, ager gerra mane bulukko sok miné míjínga bulu mane tella dung, ngolukíng kolok abar bannyi ko kolai payeji émna. So édém ngo poisa 10 toka ko bulum bigela arang olopé gíl biyé. Mondir dém nolu appíngé kaigepé émpé. 100 bosor ko puronan mondir dé kapidakji. Sé katok régam, 100 bosor ko puronan mondir dé kapé éddík oudopé mogela rui dé éddíko ngoluk 33 koti debota dok mane 20,000 tangkopé okkai debota mane ngoluk Isor murti ém bulu molíkla lutakji talé té appíngé kayek dupé émpé. Odokké sé kayik sé katok kunta kídí sé mojapé mane, ílíng lok mane kunta kídí dém mongaptak design kídí dém akosin mane parma tonam kunta kamang. Logote odokké ngok sé okkai sém face sém léngkan gela video araso lala maye, édé mane allow kama émna ludung. So odokké sé katoka hésin mane ílíng lok monamé kayik. Gíangko kayik sém sin katok régam, plaster nam kamang. Kayik ségom mane ílíngong abo mane mutpé pahar démé bangi gela bostu sém, mondir sém mane bonainamé katoka okkai ílíng dém kap boriyapé mane arasok gíangko, okkai dém sin design dém sin kunta kídí dém sin mogela okkai sém mondir sém motakji mutpé mane totally mane ílíngong abong. Akosin mane poka ngoluk plaster namnampé ita tínam mane okkai system é karan ma mane. Yabgo sém sin kato, yabgo sém sin mane ílíngong émpida, kintu sé ílíngai masong kinmang, kintu ílíngong émpapa kadung. So odokké logote kunta kídí sém sin kato régam, sogíng mane murti kídí dém kunta kídí sém sin boriyapé mane mota líkla létangné. Enekua mane design kídí boriya rangné. Okké bí kumko mondir aradé. Okké sé karang kunta kídí sé mane ílí sok boriyapé design bogela okkai murti molíknam sé mane éddík kapo kanam régam katoka. Odokké, kaporop kadumílo appíngé like panam dém mitpan siyoka. Okké logote sé katoka régam, sé okkai bulu dung, okko émdak so ngo okkai Isor ké aminém édék kídí kinam matung. So ngoluk jihetu palonnang édék Isor kídí dok aminém kinam dé, okké sé buluk mane Tamil Nadu jaga sok palonnam Isor kídí dok aminém prai bhag kinma. Odokké régam sém katok, sé Ganesh Babak murti sé sin mane ílíng lok monamé, sé ngoluk mane amolok bulu lumnam lumpin mane murti mang, sé ílí lokpak monam murti tela talé té sign board sin adbilatak, logote tani éddík kumkapé mane sém bissak la kangkap gídang katoka sém. Régam sémpé kunta kídí dém ílíng lok moyémílo kapé 100 bosor ko parla ba ek jug, 100 bosor tu ngolu tani lokké ek jug ki dagru bodai. Émyémílo 100-200 bosor ko dudak gomsiné sé mane mondir sé kapé siné imayébong, karon mane ílí lok monamé tu, so ílí dé tu bagampé beyé émnam ko kama, poka ko kunda démpé mane cement bali lok monamé tu. Sémpé arasok gígol dung émpigela. Agom sagom okkoné lumoma, permission mapé émpigela mane office tani kamam na. Permission sin lala tamang. Sé mane édík kapé arasé. Mane dekku bulu gíngabé lama kal kangabé lama édémpé mane mondir é dung. Mane mondir mane murti é na. Sorry, mondir dé sé borai. Sob murti é dung. Sé arat murti maximum 2000 tangko besi pé dung émdak arasé. So, bigela appíng dé mane record momang. Joto record ladakji édém ngo record la bomtakku, so édém réngam appíngé mane kanggela like bilang. So, maborang channel subscribe bilang. So, sé ko kal duje appíngé ngo so. Appíng réngam légapé sin ngo kumbitak. Séko sék ngok video kangge like beji bulu appíngké mane, dugé mane huk doku pamna sin so kumbangtak. So like panam mitpanyok. Sék like beji édé mane sé mondir sok kumbinam akhirbadém paye. Logote ngo sin mane akhirbad ko laténggela sokké hupak bilen kuko bom naidung. Guys, katoka. Sé appíng sé mane okkayong obo, ulu ilok monamong obo, agomém sin lubu mas burpe. So bulu background oro kanggela, okkai sém video sém moja lab. Odokké réngam ngo kanggela gítakkubo, mondir dém, 100 bosor ko purona mondir dé, 22,000 tangko, sorry, 20,000 tangko mane murti é mane, Brahma, Bishnu, Maheshwar, mane appíng dé adi kori, lumabé lama mane Isor aminém, édémpin mane Isor okkaye, murti é. 20,000 tangko mane édé mondir aralo dungai. So odok mane okkai dé pujari dé silo ngo permission dé mane édémpé ngo video ko moi émna tattonam mane permission dé bitoma. So ngo émpila mane émpé okkai orok, video ngoro ladgela. Logote mane olo arang olo mane agom sagom ko réngam nolum, sémpidam sémpimang émna bulu mane aiyopé mane ngok face sokki mane lubilatomang. So émdaggom sin ményoka, video sé mane sopé séko séko kapu tagaji, thanks for watching. Logote ngok video sém kané takamai mane appíngé mane aiyépé. Karon mane ngo appíng mane ngok video kané takam appíngé, ngok channel subscribe takam appíngé mane, ele mane mondir olopé gíla ngo appíngé kumbitak je okai mane osubidha dungmílo hubidha molangku, ramnam kinam ko dungmílo aimolangku, émna mane ngo appíngké légangé mane okkailo mondir olo kumbigel gítakku. So, appíngé mane édémípé jodi ngok video sém kalík sutomílo like panam dé mitpansiyok, logote subscribe gel karara dungné bell icon ém sém panam mitpansiyok karokké. Silok mondir dé kapí dagaji, édém réngam appíngé mane comment box to comment ko jonai langkuka. Sémmípin mane ainé video ngém ngok channel so kabektíl duye, odokké silok video sém sogolok mobo rubong, sa réngam aipai. Hello guys, welcome to my new YouTube channel. So please जाके मेरा channel को subscribe कर लो। क्यों नहीं? Subscribe biyé malang, napparok subscribe biyé, yébudok bell icon dém dobai biyé, aru lukito. और मेरा friend लोग को भी बोल रहा है, भाई subscribe कर लो, मेरा दोस्त, मेरा जान का टुकड़ा, वरना Jene ten galu na moso bet puka. वरना क्या करेगा तुम? Subscribe biman na no kapila? Na, dost tukundém ika. Tukundém. Édé lato, lato. Édé, édé, édé. Aipé lang lairé. Tukkam tampar kamu cuye. Lairé ka. Ngo ngenman kamin no ngo subscribe biyé malang. No yébudém lang nappangodém ngo kala posokang.